Bonjour tout le monde, bienvenue sur ma chaîne Cuisinage. Dans cette vidéo, je vais vous présenter un plat chinois traditionnel et très populaire en Chine aujourd'hui qui s'appelle Gong Bao Ji Ding en chinois. Il vient de la province du Sichuan qui est connue pour ses plats épicés. Gong Bao Ji Ding est très populaire grâce à son mélange de goûts très riche, sucré, salé, acide et épicé. Di, tian, xian, suan, la en chinois, pour ambre. Dans cette vidéo, je vous présenterai la version qui est la plus proche de celle du Sichuan. Ce sera un peu épicé, mais vous trouverez une recette de caramel non épicé dans la description de cette vidéo. La méthode restera la même. Vous êtes prêts? C'est parti! Mettre les champignons noirs dans l'eau chaude, ils vont devenir doux rapidement. Les champignons noirs ne sont pas obligatoires. Je préfère utiliser les cuisses de poulet pour ce plat car elles sont plus tendres après cuisson. Il faut juste demander à un boucher d'enlever les os. Pour la marinade, 1 g de sel, 20 ml de vin de cuisine, un peu de poivre blanc, 5 ml de sauce soja épaisse qui va colorer la viande. Mélangez pendant environ 2 minutes pour être sûr que la viande est bien mélangée avec les sauces. Mettre un blanc d'œuf. Mélanger pendant 1 minute. Mettre 5 g de fécule de pommes de terre. La fécule va protéger la viande de la chaleur de l'huile lors de la cuisson et du coup elle sera plus tendre. Mélanger encore. Mettre 20 ml d'huile pour que les morceaux de viande ne se collent pas entre eux lors de la cuisson. Mélangez bien. Mettre la viande de côté. Couper les carottes, les ails, le gingembre, le poireau, et les champignons noirs. Préparez la sauce en avance pour réduire le temps de cuisson. 40 g de sucre, 20 ml de vinaigre, 15 ml de sauce soja, 20 ml de vin de cuisine, 5 ml de sauce soja épaisse pour colorer le plat, un peu de poivre blanc, 6 g de sel, 5 g de fécule de pommes de terre, 100 ml d'eau, mélangez bien. Je mets un peu de poireau et d'ail dans la sauce pour qu'elle soit plus riche en goût. Préparez une grande quantité d'huile. Quand l'huile commence à être chaude, mettre 60 g de noix de cajou. La version originale de ce plat utilise des cacahuètes. Moi, personnellement, je préfère les noix de cajou. Chauffer à feu moyen, car les noix de cajou pourraient brûler rapidement. Les sortir quand elles commencent à être un peu dorées. Chauffer à feu fort. Quand l'huile est très chaude, mettre la viande dans l'huile. La grande quantité d'huile permet à tous les morceaux de viande d'être chauffés en même temps. Cela nous permet de diminuer le temps de cuisson afin d'éviter qu'une partie de la viande ne soit trop cuite. Sortez la viande dès qu'elle change de couleur. Je les mets dans une passoire pour enlever l'huile. Réchauffez une petite quantité d'huile. Quand l'huile est un peu chaude, mettre du poivre de Sichuan pour rendre le goût d'épices plus riche. Dès que vous sentez bien l'odeur du poivre, retirez-le. Le poivre de Sichuan ne se mange pas tel quel. Vous allez vous désabonner de ma chaîne si vous mangez un grain de poivre par accident. Mettre ensuite 50 g de doubanjiang, une sauce chinoise épicée que l'on utilise beaucoup en Chine. Comme il y a de l'eau dans la sauce, vous pouvez la mettre après les ails, le gingembre et les poireaux pour éviter qu'elle saute partout à cause de la chaleur de l'huile.
Mettre ensuite les carottes et les champignons noirs. Remuer jusqu'à ce que les carottes soient cuites, environ 2 minutes. Puis, ajouter les poulets et les noix de cajou. Remuer pendant 1 minute. Puis, mettre la sauce. Quand la sauce devient solide, comme ceci, arrêtez le feu. Voilà, le gong bao poulet est prêt. La viande est très tendre après la cuisson. Les noix de cajou sont croquantes et elles sont délicieuses avec la sauce caramélisée. N'attendez pas, essayez-le. Le moment du cours de chinois. Gong bao jiding est un plat créé à l'époque de la dynastie Qing et il était un plat très apprécié de la famille royale. Gong bao désigne le créateur du plat. Vous trouverez une explication plus précise dans ma vidéo sur les crevettes au caramel. Gong bao xia qiu. Ji veut dire poulet, ding veut dire cube. Ici, c'est la forme du boulet. Voilà, la vidéo d'aujourd'hui est terminée. Bon appétit, à la prochaine. Vous allez vous désabonner de ma chaîne. Vous allez vous désabonner de ma chaîne si vous mangez un grain de poivre par accident.